ogotera ko arure sembebo ni gogoteba nga abaminto to nyale ko batogotarabia soro gendoro rua okwegena bono nigo asinginjo tuasoba nigo ndaganie gochaka eyemo aseyemo asumurubiriyo bwa elesoni yeri tuko lialero nabuna natie kagoteba kero kinde mbale baragani korigereria she chibicha igo ndakwarigania se bali molensema ya YouTube mogenderere kukwana amo na inche na kubwa mono munyare koba asante sana munyare koba mokoba amo na inche asense me ya sinjira ya bene kegima ilinde tunyare koba tokwerania emasem wono election ya ete chumelia ntwasaba election ya ete chumelia nigo twakwanera mangana manene kegima igoro ya ababyare ba Abraham entetere ya Abraham niteme ko tigarasi ke gusigioka litukolia lero kiagara abange batebinga kero kinde igo togo twengera mono ekinyamuliro nige Swahili toko inyoranga igo tole ase conference yeke gusi igo ninyare koba nkwengera mono kegima asinchira ya bene asomunuyo we ekegusi bono ase litukolia lero abanchoni asogotagora chingaki igonda getego chaka asomoroberio welesoni lingana to kwanera no gotianania asege tunwa ya Sinai abanchani ekebunge kenene nigo gekurwa sigitabu gya okonganya ikomina kianda ekebungo gya kane okonganya ikomina kianda ekebungo gya kane no to gochikorusia enkwana gose amangana ito amanane ase litukeliga lya lero nige egotebaiga mwarorire agina akorera aba Misiri na buna na bogoria chinsoti buna na babogoria buna ase chimba bachie chinsoti na kubareta gochase ndi nchomanyene igona ate magunjura kurwa sheki nyamulero kiale gote banga you have seen what I did to the Egyptians and how I bore you on eagle's wings and brought you to myself natanga ni ntige gonchora litukulia lero lakini tokwana ekegusi abanchani egendo togokwanera litukulia lero no gotianania kolikuwa bete ashege tuno gya Sinai kiana na kigende kenene twabeire togokwanera ase chingaki ya elire na boigo na asiri tukeligolia lero turamende chinguru ni chaka sumunwa ase lesson ya enene ngokwanerere wakamuraga keiga omumuroyo omoke asomo gusiara murokinga kamuisia ase amate yose familia ebwata abana batano na babiri mwabo igo baringe batano na babiri nigo okamuraka gakonyoro n'umubaso kano obogorigwa oirwa nyagitari kolende ng'anonye nabo igari asakurwa asaibuirwo muchiobo na kongusana konyora babwate kindi abange no tukinirete mechire buna igo ekiagera kero kendo konyora ng'egintu babwate ne kerashi kamoigo kia mabere ekero ya buchalinde kerashi kamogie ichiriga na onye kerashi kegeichire kia mabere igo kiari gosangwa gatia abana babiri asomochioyo igo nuruchi ngobore merumbo rororo na hande ngano nabo oyo ore kunywa mabera aya igare kohene kianga anywigo karindete enkiego erakorinda ekiagera tabaise kunywa mange akoreroria aeterio yomo nyuma yechinga gichinke kamuraka kwaro ya somo chiarwete ekera anyoro mubaso kana kairu nyagitari ngabono ngano nyagitari ya igande tugudumiwa na korengana arendire akareterwa na inda mabere bono agakoreterwa mabere ichire kirasi maminja ya kiria kohegwa rinka ekerago chikona okerigereria na ando inyoranga ngana kia mangana abeire gochinka bono na kororanga enkari bono igondi nire inkagari bono igongunereirie
hona mana kwanza kwebori ngana ki no enabo amabera yana kibono ngocha kuyanywa igonko yanywa nkuri igongo tigira injira aina mabori yako no kwebori weka bono omoriki wegeta wiki guru voice of prophecy news omotinyo gatano no mo mwaka eri we amochimi kiana na 50 ase alisa kararia eri yakane igagoteba nga free grace omoshike Richard siori gete wiki igagoteba nga free grace yani obuya borure busa bono ekero inasie gocha komorigererio mobori nga ngotigarinde gose nkonywa ekiagero narire inasi yamana komatenga haya kanyonsi okore kanyonsi umwana oyo okore bono iga okuminga igokero kende igonanchirwo bono engana nene tutahete kwegera rituko ria rero buna kamuraka gake ogwanchirwa nkorororo omoisiraeli aire ayitwanyare ko batukurigereria ase chichuma echi chietire goikabonere chuma ya gatano na kabere chuma yo bwikirano omoisiraeli ni igaire obuya iga airo ogwanchirwa asama tukaitire buna korengana na intutuweiro ogwanchirwa togote igo bare kwewa ensoko yokunywa kurwa asigesima kyogotoreka ngano ene kerukuri ikebunge kenene twasoma okobori kwa mu Israeli kurwa se byare byaitire kurwa sobosibwa kurwa sogosagano kurwa sogochandwa yani namabera amanene kegima Kristo agocha erinda nyara ko baga ko ene kianga namabera amanene Kristo abaroreire erindo nyare ko baga ko baturia nabo igo na intwegero tukurigereria igo turi ase chinyangatare chori omobe igo tobekire chinyororo igo tobekire ndoani igo totari gosuka lakini asinga injo yobuya bwaye Nyasaye akarigereria nga mwanya bantu oyo asa akire n'endibe ntambe atanyare kobori bwanunde bwensi agatoma omwana oyo erinda agacha agatokwera erinda agatoboria titwabwenerete amagana atwayeregere iguru maega ntwabwenerete ntwisaine lakini asinga injo yobuya bwaye agatwanchiranga bona asiyekire tigangende kobaturi aina ara magana manene kigima ndaga nitorigereria asiri tukoria rero nabuna butambe igonda abo mwenge bona ayekana kweyarigania sokomenta ekiagera ni gonganje tinga twererania omora litaba iso goikaransa irinda nyare ko bagakorandia igo ndaga ninga giteke 20 iga okonyora na kurire bono nabo one time ichiteke 20 iga chiabuche 25 igo ndagete obeta yahare erindo iraniria maburi arororo na kero kinda yo mentere tingo so millions na linda batigira asemo commenter bono buna abana ba Isiraeli ntuchikorigereria ngigeko gera bwekania una kobabogoria ase chimbaba chiensoti ntorigererie nabo igotorigereria omoroberi obwoko bori bwo munyamurira gote ate pattern ne gintu yani kebwataine nembwe gite egintu buna kegocho onye gokoreta ibire kwareta ibire isato eyinere pattern yani omoroberi oyo bwoko bori bwa ngaki ochete erinde torigereria nga engane nene egokwanirwa ogotianania okogwasina ngana kikwarenge na kubwa mono tukwanire Nyasaye no mu Isiraeli erinde tukurire gintu gikurugunga chira bona ase barimo ko baramatuko tindi go china baramatuko lakini rende negenire nga kwanyarira koba goko obwaterania mangana ira lakini ndaja bagara gatatu litangani ninkwanire okweyarigania ekiagera enchire Nyasaye ko babugoria ninkwanire okwarigania ogotiana nioko nabo igo ninkwanire gintu gya kabere ka okwarigania iguiko omuntu abekese ogotianania okonyene kobekese nensemo yo moerio ninkwanire gintu kya gatatu gikurukunga insemo kitobwate ase eginte gikurukwanga covenant ya Nyasaye bono abanchani obwamatega ya Nyasaye no mu Isiraeli ase miaka chimienye amagana ngaiterigana nemia amagana ana sike ushikiri kende miaka chimienye yobosumba obwamate bwa mwanya bantu na Nyasaye obwamate bwa mu Isiraeli na Nyasaye konyora bwasalirigwe pi ngige ko bosalia mwanya bantu igachiete muroche buna agwanso kweroserie sana muroche buna akuro moyo otebiringa bona asiye ikire ninche nkwerigeria nchoma nyene oburunge bwane bono mwanya bantu osalirie obwamate bwaye na Nyasaye buna botambe buna twaligire kurumaega mwanya bantu tachieti ko muri Nyasaye
nyasaye akaimokia igitambukiro nyasaye manyene ETCC initiative nabo munyamuri ragoteba nyasaye akaire igitambukiro romo nyene kyogocha kumurigi mwanya bantu na ndamwirania asobwama teboria babwateri itangani na mwanya bantu ogotianani okwigwana na kuri ogotangani na kiare gocha kumwirania na ashinginjo yogotianani na ndo boya inga korengana unyorenga natiana netie na Abraham akarosio gotiana na Isaka akarosio gotiana ni buna twakore chumeria na Yakobo na bona abana ba Isiraeli gotiana ni ukubona bakubuniri bachakire gusasi meme gwekano egiye kagera nonye oboso bona bakaraso oboso aria ense yaba Misiri ninki kekego chikokorekana nyasaye oirire gitambukiro kyogocha kubarigia buna botambe nyasaye nero kuire gitambukiro botambe kyogocha kurigia omonto inyora somo gondo Eden omonto gasalitie gakare gotama nyasaye komuboringe mwanya bantu ngaye abuore igo abanjanie ngane nene ringana ki abana ba Isiraeli mparabuo tigante benga mpabwate nsemenene yogoikerania asogotianani kwabo mpabwate nsemenene yogotianania yokora ase okoigwana na kwabo tuira nange ikebungo twasoma igo giateba okonganya ikomena kiande ikebungo giakana igo giateba nga mwarorire aina akorera aba Misiri mwarorire aina abakorera ngana kina na babuguretie una korengana na babuguretie ase chimba ba chienzoti nkabere terainu nkabareta asinde inchirinde nkabareta asinde ikinege ntekenene nyasago kwana naitu igago teba nyasaye oro kirie omo Israeli egintu gikurukungo obuya neema grace obaro kirie obuya abana ba Isiraeli nchera kiako bahoro kyobuya inga kobaboria kobarusia asense bachandirwa sobo oswa samatuka matambe na kobara naende gochi asogotianania asokobwata nokoya erinde banyare koroisia naende obuya okobwata na kwabo nyasaye na mwanya bantu bono chinse amonchire ibere egitabu kia okwiranira kwa machiko kegokwanera ninganie onye kobwate buku yao origererio okwiranira kwa machiko na kwa kumbukumbu la Torati Kiswahili enyamolero Deuteronomy 32 32 na ibere ochagere kebungo gikumi gwiki na kabere akero egokwanera igo no inyorenga ensoti bari monye manyete the ego ige kobugoria ebichuchu byaye yamara kuruororo yabimuke yagenda iguru elinde ekero ekobiyegeri kwiruruka yamara kubibwatoka elinde na biro bibiteme kwiruruka byoke binyene nande tali igoryoka ekero yabibwato kirike kororanga egengera nyara ngo chigire kuunse kiumie inkiego kora ige kominyoka nande yaeranse yararaiga ekechuchu ege kyanye were iguru elinde yanyara koba gekorinde gechuchu kyaye tikenyara koba gekugwa ige kero nyasa kukwanira bunensoti igona buru chinga nyasa obigiri gucha igakubatatira rengereria ngo buno gutatira umwana ekengwerere elinde mpaka kero kindi ngora kuminga no eno koragera na manyete koragera nga mbaba yeke usikiara tokuruka mama inga kangoro kereri ngora agante binga ta bakanga taja nga rero mpago gukwana ngasa kunana ge amarieta ariyo guchaka elinde wikira bona iga mpaka ngukwana tuigwanana nae boigo nonde boigo ini ncherene nekigima yokwegeriwa na bensoti ekwegeria ebichuchu byaye boigo nyasaye igagotatira mwanya bantu muorokereria buna korengana ko mubwato okoboko oiso kwera ne gitagwe gyo kweranirira eyemo kebungo kya 30 na kemo igegoteba buna korengana tata akumura iso mwana akora akamura kayo kabwato okoboko ukarindu mana gogotebi ngata na bato gutaraiga elinde gende geguchiko wiguru ensemo omana korwororo okegosa usuna koligerelinga antongale guru ensemo entongerekera akure kamo isikana gaiga unako gwake kubanga na inje boli ni bwata kamura gaiga unako mwirisirira buna korengana
umuibori akobwata omumuroye akamuraka yokoboko ngora bana gusuka nabo Nyasaye itu agotutatira ngora erinde twanyara koba to kwegendera ka omweri oye ndigire gabwikiara ntegetinkore noche comment lakini ase ensemo y'omwerio ase ensemo y'intangani ritukuria Jumapili bali mukurigereria matuko ongenda omente egitabu ya Zaburi 103 kibungo gya 13 ne gya 14 origiriri buna korengana tata akororera abana baye amabira origiriri ingana erio igo engana enene eringana ki kiro omonto nabwata obumanyi bwaye kiro omonto nabararengera ringa kero kindi naki atateirwe korengana mpaka onyarire koba kagwika taite kobutorera abu nainde nkonyoringa abantu mbare bachire enseme buna mono abantu abange tokwanera ensi ya America kera notore abantu abange bachire enseme kwanyora ng'omuntu nare okwariganitie omuntu narororo kwanyare tugwetenera omuntu yo gutatera kero kindi okotaitora agana bills mangana makebuna agona gucha omweri oyo kwanyora akagari kwana gusuka kwanyora social ebintu bune ngora kwana gweta kwana gusuka nabo nkahete no bwate experience no bwato obumanyi bwawo ayigwetire Nyasaye itu nigago tutatera ngora erinda tuirani asoro gendo igoto ganitie okoragwo kwa Nyasaye kera chinkaki Nyasaye nero gututatira na guturinda na gutugitira goika toro icie obwamate bwaitonere goika obwamate bwaito na Nyasaye bwanyarire kobo gokonga bwamire bwamerire bwakongire erinde Nyasaye mana gototainga bono mwabeire Nyasaye bweka nere ogututatira onde tayora anyare gutarera bweka onde tayora anyare gutachere bweka goika okanie ogokonywa gosoko bwatu okoboko na Nyasaye igonto mugariti Nyasaye erinda atorinda sobugimo bwito na kigekogera akorigio mu Israeli na kigekogera agoturia erinda atoretange kigima amonere ase amanya kaberitiga nkwanere ngana ki kagoturigia rindi Nyasaye bono nguchiare komobori mwanya bantu Nyasaye nguchiare komobori mwanya bantu na ndu isukurigereria einero yabere yarukunge pattern yo gotoleka yani inchirindi ebitambukiro byo gotoleka ndagete ngorusi abunko miyokia mbaka ase gitabu yo konganye gitwarenge lakini bono ira na 15 kebungo gye 13 ngakie gotera aye asama beraho kwabaraire abantu bonsi abana bawo bari kwaboriye kwabaraire ase chinguru chiao gochia asense ya enchenu asumugundu uria asari abariyeteira inganya sai asama birai ingana ya menturuga iga na mabira ikiagera titobwenereti ekero korora omuntu agochigokora egintu gitabwenereti igoko marorera mabira ngaki atare komanya oiso korora emigano twagatebire kuruma ega onkonyorora omwana kero kindi ogochiesa gosini ng'iti iguru kuna gocharuka omwana onyora omugano oyo omwana goteba egitande eki nkuna gotuma igo kerege toto igo kiregi yakima omong'ine gakorwa ari bwegosanga aye omwana oria komanyanga ari na hatari ate nini iguru igura aminyoko mutaburie Nyasaye gakorora ng'asitote nini na hatari ominyoka ocha gututaburia bono Nyasaye asama biraye atororeire riga tuguchigusira diga ingira nekibungo kia okunganya isano na yamuinyora ekeronu mwanya abantu basali bonsi Nyasaye ngosalia karense gwetera ase etoigo mochaka no lisano na yamugocha gocha bono ekero Nyasaye arigiriri na mwanya batasali goikerekerengeke Nyasaye omwerio ekiagera aroreire abantu amabira igatagete kwire gitambukiro igitangani kyo gotokonya ngitambukiro kiakwira okonganya isano na yamo ikebungo kia gatano na kemo ni kia gatano na kabiri Nyasaye gitambukiro igitangani akwira kyo gotorio mu Israeli no komoboria kurwase oboswa na kiekora no ni evangelism ekero mogoji korani mogote ungai na kiyako bagoteba omuntu uyu tagete gotebi ng'e tagete gogosabera ogende bona ye uto umurero bwote obukendu bwakorire omuntu naganitio
urangeti umuntu ona nitiendagera nakie orotinga utaji kurandi umuntu amangana ya ubwata amayinjiri ngiya umuntu ona abwate gintu iguru kunga physical needs ya sekenya muriro ukogania wake mubiri naga nitiendagera naga nitijaga naga nitiasa komenya igonga nyasaye getambo kireke tangania kwirangeringa mwanya bantu yo na chadegete ngayare igara sense yoboso ngakinko makonya litangani igako bakonya kurwa umuisiraeli koma bori kurwa sobosomba ekiagera igara umusomba. By the way egarto kwanera omoboria asama tukaetire korengana no okonganya yi awosogorigera isato gotirimboka omoboria no muntu oyore gokonya omuiri bari twakwanete engakiri tware gukwanera millennium emyaka eria 50 ekero tware gukwanera egento ngere kiare gokorekana ekero omuntu aonetie ebinto biaye akairwa gose nobosomba emyaka eria etire abantu bagochikogoka bono igo bagochigoteba ninga goika omuntu atoke ogochikogora omuntu oyo okorokwa amaboria bono amaboria niga arenga omuntu ore gokonya omuntu kurunga close relative tari muntu onde bwesi ekiagera abantu abare gokonya abairi babo bare baimikigima wenda itio chombori ngai gotokonya abairi baitoboka ndageto otware oboroso bwingani context ekiagera omoiri nigare konia oboremo bwaye onye kwero kindi omoiri oyo oye takonyara koba kagwakana rideni riaye takonyara gwakana ensira yaye yagerete akairwa ajigokorera oyo nde buno omosomba igi kento omobori are gokora igare kogenda ogoro oboremo bworia oneti erinda akairwa obosomba ogoro oboremo bworia ekera agoriro obogiremo bworia mboko bo bwayo oyo ogora bono erinda omoirani gochekera amoiranirie obono omoiranirie oboremo bwaye ocho kumurinda encherende ogora kurwa ase omogori oboremo nande bwirana ka amagira nanka omuntu oyo omoboria nyasaye nigarenga omoboria w'Abaisiraeli igencherende oboremo obo igo bwakabera obweamate obwefamilia lakini omuntu oyo ase okoremerwa kwaye akaonia ekeraonia ahonia amang'ana agakonga agasinyugwakana bukairwa bono omuntu oyo goika omoiri oyo agora oboremo obo tigara ase efamilia nyasaye igo twatamete korwa asare twerirwe n'omoisiraeli n'omomisiri samahani omomisiri oiriro omoisiraeli amakoreko bomosomba bono nyasaye naende goika achikogora achigotumia rigori achikoboria omoisiraeli korwa ase omomisiri naki gekogera ng'a kobaboria goika nyasaye bono are goika kurugoro erinde ekera ikire kurugora ikensa agende mpaka ase abamisiri okong'anya iyo isate ekemungo kia 5 na 3 erinde agende kobaboria korwa ase okoboko kw'Abamisiri bono rende igoriki nyasaye akanete komoboria omoisiraeli ekiagera goika akana igoriki nyasaye gwakana erinde gotoboria ekiana ntokweboria ntutwika Yohana 5 na emekebungo kia 50 na ekemo ige goteba ng'a nyasaye agaika gocha ase ensi eye akaba mwanya bantu erinde gorokoenda gokorera abebeso emo 5 na 2 yagotebi ng'a agakana rigori rinene ase ogotokwera ase omosalaba erina rigori nyasaye akanete rinene erinde kobori mwanya bantu amang'ana atarikiri ase ekegusia ekerongo some Bible commentary ya 5 na 2 akang'ana ngare karikire gochia ase Abaibirania 2 chipechi chiaye 925 monyabere akana gogosoma ase ekenyamorero ekiare gotenga according to the law koreng'ana ne richiko ria Kristo erio Yesu Kristo manyana arwete. The forfeited inheritance was ransomed by the nearest of kin. Inerekana nataka kurushiono. Inga enibo emonge ya onetiwe. Igo yare kuira niwo guchanka no mondo kurukunga nearest of kin. Omoirio ime orange kigima. Omoirio orange. Igo nakika kwa eranga Yesu arushetie engoba yaye. Akarorango bonyasaye liegi akarushie egutwa yaye akarushio bonyasaye bwaye
akebo yobo mwanya bantu erinda aje ko bantenera akoba ribagaria mwanya bantu ari guchigokwa erinde agakwa asinginjo yobo mwanya bantu inga kero kinde nga wera za makweli aye anyare ko bakagwita na gukura chinguru cha makweli tare kunyara yantare gukora aya ekerari nyasaye woikare gukora aya asugo chakoba muno mwanya bantu ikiaga Kristo by the way tutagukwa ikiara nyasaye tari gukwa igamenyete kane na kare iko guikare kwebo yubo mwanya bantu erinda ache gutukwira kiero mwanya bantu na ubo gukwa na kieko gerango gitira sama kweli aya bono akabwa amakweli na hintu bono ekero tu amwegenire okubwa amakweli ere nsema ya kabere ndo china atige ite kange isano iga nkole nseme iyo bono na kieko gera bono na nyasaye gitugutiana ni na mwanya bantu ekero ukurigereria ugutianania ekero agokoro ici acigetumia Sinai bono nkoro cia gutianania muna twereire gucha mpaka twikirega nyasaye okoro cia gutianania na mwanya bantu acigitabu iki kio okung'anya igoge gutungusa mono guchase amagana atatu egente getang'ani ebituno bitatu egento gia kabiri okung'anya okonyene nabo igo egento gia gatatu nokoro isigwa kugutianania oko igo kero okorigereria ebinto ebi bionsi ngokoragera bira amagana nyasaye atagete gukwanera ng'a kero kindi nontatwara jinga giokorigereria ibungo biarigera ase elesoni yabo ebinto mbirororo bigokwanera obuna bono ekero nyasaye agoikaria ase egetunwa gia Sinai nabo igo onyara koba ogokwana na mwanya bantu bakoboriwa n'omonene nabo igo nyasaye omonyene onyara korwa egento togung'e proposal ochaka korwa amaganio ere bweka ritang'ani yokotianani n'omoisiraeli nabo igo omana korwa ogoitabirana nabo igo omana kwarigania ekero ariganirie omana korwa ororo okwana igoro yokotianania oko gokorokwa bono amachiko 10 ase egetunwa gia Sinai omonto goika atenenere gatigati iga iga okorokwa emediator nteneneraga iga bono omonto omobwatania bwa abaisiraeli nabo igo na nyasaye gatia omonto okorokwa Musa erinde ekiagera ekero mogotiana nomanyete ng'a mobwate omonto okorokwa witness kirori okobera ororo nabo igo amang'ana obwagare bogotianani bwabekwa n'omweri oye ogotianani oko kwabekwa ase bono ng'anchire nkwanere amang'ana abere iga ekero ogotianani oko gogochi gokorekana amang'ana aya gagotoka ase egetabu gia okong'anya 19 goika okong'anya 24 bono nyasaye niga akora abaisiraeli gochia ase egetunwa gia Sinai ekine ngokwanera okobeka ase ogotianani oko naki gokorekana egento egetang'ani nyasaye omonyene nere okora abana ba Isiraeli gochia ase egetunwa gia Sinai tari igo rioka omana korwa ororo proposal buna natieka goteba 19 abwo erinde omana korwa ororo orwa amaganio arase ogotianani oko ekiagera ntwasareti bono oretera amagania amang'ao erinde tonyare koba tokobwatana nere abana ba Isiraeli barwa ororo baitabirana banchirana ogotianani oko nekero banyare koba babwancherana bamana korwa ororo babeka ensemo ase amatuko 3 erinde banyare koba bakobera ase egetunwa eke gia Sinai ing'a onde tanyara koba gakobatana na gose gakobarusia erinde banyare koba bakobang'ana nyasaye nerio nyasaye bono nyuma amatuko aya 3 nyasaye omana gotirimboka gocha ekiarana riri tokwana gatirimboka nyasaye omana gotirimboka gocha ase egetabu ekio kia okong'anya 20 omana koba amachiko 10 bono omonto ochorirwe gatia igakorokwa Musa erinde abe mediator abe omonto ogochikoenekia ogotianania oko okonyora ribaga ogenda osome machiko 10 origereria ng'ana ki 20 eyo ng'ana ki ogotianania kobekire no omweri oye naki ase gekobekwa no ase gekere ekobekwa ekero ase gekobekwa negeni ento igwanaine kero nkoigwa eriogi nkoira ng'ena asire korwa elaini
the covenant was ratified before 70 elders. Inga ogotiana nyoko kugabe kwesei kuganjeranwa kugaitaberanwa bosio bwa abagaka emerongo etano na babiri merongo etano na ibiri nerio amanyinga yogotiana ni narenga ororo amanyinga yarenge kubwatania akanyurukiririwa ekero gosoma ekebungo gya 24 bono ebintu mbire gaiganata gukorera asogotiana nyokase egetabu kikiagera eimanyererio mbire gaigabiko bekororo ekiana natanga goike imanyererio bitokororo litangani kebungo kia gatatu nyasaye unyora ko batabingana ki timotwara nyasaye chinde utatiganje asogochibwane ekiagera inkiagera ko batabigo ase bali babwate leso ni enene igo bono igo na chire nseme gukwana nga nyasaye no mu Isiraeli ngintu kikata gete ko batebia nyasaye gako muchiko mu Isiraeli amwaga achereka asinginjo yake eyini 25 kebungo kia gatano na gatatu ukunganyeyo asinginjo yake ngo matebia amwaga achereka elinde ekero amwaga achereka na libara nyore libaga baikaranze basome lichikeri banyare ko bakurigereria nga ninki kiarenge asigati yogotiana nuko banyare ko bakwigera munyamurira goteba nga na libara nyare to better understand the terms and the meaning of the covenant abanjani chinga kichinyinge twasoira sogotiana nya chinga kichinyinge titomanyeti nga terms and conditions mbinto ki maiwana no ki arase ogotiana chinga kichinyinga asenge njota gete nyomba aye gokobegese toko somangi kirengo asingi njota gete gasi toli kwera chinga kiko somo gotiana nyoku eri no manyangi kero asingi njota gete jibasa chabwa toli go ikaransa orore go sumuntu yo gago tebinga gokobegese yo iri robole mobwa obonsi goetane buli kwa moneria hono nebwanate abaisiraeli baikaransense ekiara batiana ni na nyasaye bamu agachire karu ase bara ikaranse gosoma lichikeri na kulimanya mono inga kuigwana na kibabe kana nyasaye igo nyasaye gaike manyirio ngeringana ki igago tumike karu na igo ne bimanyirio ne mejige goreka ase karu elinde bono kworokia kumanura ebya iguru ebibi korago cyase omuroberio bwoko boribwa ekiagara nyasaye barusiri Misiri nero babogoirie nero bono kuiganya ara bono kotebi ekiagara omuntu abaise kuiranga okoboribwa n'intu tukiara isinga ngocho kunare gwankonyirego omuntu iranga n'intu tukiaboseigo goika omuisiraeli karansa somo omuroberio yasobwagare erinda yare komanyanga what is the meaning bono igo koboribwa igo tane engentongero umunyamurira ko nga liberation yani umuntu nga totenga mapinduzi ya serikali konyo hatu wachandiru umuntu abantu amurusirie oburayi bono tochitoradiboka igetane tikorusi umurayi uraye tororo igetane tie gochindu oburayi igereri ngana rinene ryoko munchora mwanya bantu inga ayo monyene kwabori uchinga kinyinge serikali nabe guchinji titoko konyeka chinga kinyinge serikali nabe guchinjia twiranga ntoje konyoro okokonyeka lakini twachandeka mono lakini inga no serikali ya oncholerie na ayo monyene no bwente kunjuriria no bwenete kuragwa gucho asinjira orarenga nae wanjuriria na kigekogera nyasaye bono atagete kubegeria erinda abatebinga okoboribwa ngwetani wonjuribwa we serikali okoboribwa ngwetani kubabugori tukuru Misiri ochense yakanani igo ngwetani tiayo ekirende wetera sekawo na libara yale komanyanga okoboribwa kubaboribwa nigo gukoraga gokyase masi oyura ache kubugoria ebibe bya mwanya bantu erinda hakwe buna chingiti ekibago chigosambaga igabago chigoita na kuwiki ngwanso asekawe erinda nyale ko bahoro kyumuroberio igo ekinakikerenga nekinakyo ekinakye kenene igoro yo ogotiana nyoko nyasaye sirio kuya na mwanya bantu ekiagero gotiana nyoko igo gokoraga gochiaso koboribwa nyasaye akoroisia gochiase mwanya bantu tagia batenine kurinda abarure igo mwanya bantu rende ninkiabwana tokora
ikiwente gukora ukuigwira gitagwo iki gukwiranira kwa machiko 14 kibugu 13 Deuteronomy 11:13 igegoteba ng'ana ki na nerabenga kimuranye igwire amachikane ayuna abachikire rero na kumwacha omonene Nyasaye ino na kumutumikira na kumukorera n'ekingoro kino kyonzi ne mioyo yeno yonse igo n'egintu gyakwani nga kimuramu igwire igo kuigwira no kwengenjo asogotiana mutianani n'omuntu omuntu oyo mama nako gocharuka gochiali mu bushate arute birenge gochia nundi gochia okonyoro ngutiana ni ukuno nyoyo omurindete okotiana ni uko gosareka na kiye kogira ngano na ase chinyangi okonyora chinyomo omuntu oyo marindete nyomo yo ndosoka ono amagana saki kero yo mubigiro mwegenu onde tali mwegenu ase bintu ne bingi enze entaitiko enda ensemiri bwato kokenda abantu rakwana mono tweberesoni ngana nene ngana ki obwegenwa ndegente kene asogotianania asokoigwana okutianani wakorero lakini goikore ndensema yao noyonde nerare ndensema yae Nyasaye igakuburi ngatunyare kwatoko baba igwiri ase ogotianani okotwara hosiri abantu ba Isiraeli abana ba Isiraeli goika bari kumwigwira na Nyasaye nonye maega abataraja senseme ya Sinai uika bari kureta onyore asama tukaetire kurumaega bataraika Sinai ga igo bari kureta babwente kureta amanyinga elinde banyare ko bagwakaseme tobwe yemirango yabo elinde banyare ko bagosoka kurwa sinsi ya Misiri batakora tipo mumaite kikyare ko abanchani onyo kwigwera kwarengo kwengenjo asinginjo yogotiane nyoko igorende no gotebanga igotoko boribwa asinginjo yokwigwera waito ya okobori waito abarumise teke bunge 200 okoboriwa ngoitera so kwegena woka okwigwera igokuru kwama yani engane gosoka egucha ekero gwatwariro kwegena korowekene igo no gotengana ki okwigwera ngori gotoboria ogintu gigotuturia no kwegena tari okwigwera lakini ngano nabo okwigwera no kwinginjo ekiagera na kugoto konya twakina ke muika twakina ke birengererio ngano ine chimbu chita se kinyoro chia onchuririo abantu bagoturigereria barumi sano na ibere bate bange kena abantu bari awene na kieko gera borokibwa ase kaniseri ya Antioki abantu bakarigereri ng'abantu abinjira bagokwana batambari bakagwaida omuntu naro itubwango iga uri gukora ebintu bunebi ebubuneye igago Kristo igabanda abato aba Kristo elinde elieto mu Kristo liga haturwa litangani kabisa gesogoto ngubwenze ari Antioki abanda abagarukwa aba Kristo asengenjo yake chimbu cyabo okoigwera igoto konya elinde to nyako batokina kemoika kibirengereyo no hane chimbu chito ase kinyoro kibwamate Nyasaye nabagotumika mwanya bantu korandie nchiri na kuyekia sebisa kubinde weterase obwegwere bwito bone ngana yo maelio ase chire ikinyasa akorwa nandeke bungo kyo maelio ngosoma igokire okonganye 24 kibungo kya 5 na 2 nganjere nsome yase ekinyamuliro okonganye iyo 24 kibungo kya 5 na 2 nayo somo munu bwat egoteba iga then he took the book of the covenant and read it in the hearing of the people and they said all that the Lord has said we will do and be obedient inga akaimokia gitawe kikiugotianania ekara akaimokia akamara gosomera abantu in the hearing of the people mata ndombale bakwiranga garo kina machiko gwasomera ya week agasomera abantu bonsi bategerete ekera abantu bonsi bayeigwa bakateba bonsi asiriugiri mongana ki onsi pi ayomone natebere nto yakore nahande toyeigwere igo no tebanga abana ba Isiraeli mbabwate birengererie biya mbabwate okogania okuya bono rindi onye babwate okogania okuya bona tobwate chingaki chinyinge amagania maya ingigekogera batakorete muna Nyasaye abachigeti ningigekogera kiana mbabwate okogania okuya asengenjo yaki esengenjo batemete Isaya 16 ngebugia omo igo batemete kuigwira amachika Nyasaye okobwate Nyasaye ase chinguru chiabo chioka babwa abanyene
tenga tiga to tembe buna to kunyara kwa igura ndo baka tenga ni tembe buna kunyara aso kunyara kwao isaye ga go tebanga oko tema goitu okunyara goitu igokonga machanje konga chigunia na kige kogera bare imete igintu ekenene kigimaso kuigwera kwa bwikuruku kwigena ekiagera nyuma y'echinga kichinke bagachaga korigereria nga nyarebe tabwate dichikeri bo buna libegete bakanyara kubaka tigante beke ushiki nga bakabaka bagetereria inchiriria ani ukwiranga nuri ndete kwarenda ande gwetani kurenda bono kwanza kokora iginde kyure nde kobenya sai kiaba keko kuchika kokora kireginto bono kero kende bakaira nga kero kende nga ayibono taisana bakarenga renga kero kende no no kuigwero nko bakonye babwenere batonyere bono batenga enjera uri igwerete onyori okoboriwo nyori ogotoreka ya tari okobori gweito kuragere igonga tari oburonge bwaitu buranyare kwa bagotuturia kurinde no buronge bwa Nyasaye kero turamuitabirane Kristo asokwegena ni gagokora emirimo emenene ase amagima maitu nabo igo ogwancha kwaye emirimo yaye emenene yanyara koba kigwikirana ime ase tore ase eng'encho twetiganire gokia sare nabo iga nyare koba kagotwanchera bono nintigerege erinde ngigore chiraini digeteka nintigerega erinde ngigore chiraini erinde tunyare koba tokurwa chicomment. All participants are muted and they can unmute themselves. Batango star 6 ya sebali mogo comment erinde mbaya libaga munyare koba mogo comment nande to babe ikiera na inchi na bero mwengoroche na tigeri chita kange meronge bere chingi ma meronge tatu na bochi chieto batabona star 6 moga kabosire oyo mintonti waile mbiya mono ala kirele kilia sin menchire ndia twana tagaire abona se kwa ne tira tire chibono na chogo tianani tiara ogotiana ninkole kolia abantu to kolichira no bateba nga na bona tena ni mokorere nya ne buya ne korere bintu bya Nyasaye indwe vungo ya ne buya ipare ira buya okuno gotia okuno okolichira okolia Nyasaye chira togo kwana tukai gokora no gotiana nia okobono bari gotiana ngeri bachete asege tunuro bachete bagatiana nioro bona tindi kwana standi otiana nia nechira ebinte bibere mbiri bibono ngora nyare kwiraniria ntariraneria ogotianani nechira tabauti nero mwatanene kana noro manene Hello. Otianania oroke Nyasaye gabaete amachiga kabatabinga kumura igwere nimba korera iga inyere ngento ndo yogotianania n'omuntu nga ekarora akora bia iga wikanchengo korera iga utakora tiba chingo okorera gondo tenga ekina chichira nekero okuna kwogotianania nechira njibyokoriera omonto gangota komore gento lakini nande tokomwa ekyo nakyo okonyanga nechira kwarire gyoboimo koyonekera gwatebire gangota komokora nande kwamokorera buna gwateba igo kwaikiranirie ire eri kwamorierete yamono wono tira indu tokorira Nyasaye tira gose Nyasaye ogoturiera tira litangani mugaka bosire mbiya mono tinka gereti gose tua igwana ni raseringa elio ngaito minto obikwanire nande byonsi biramo gotiana ni nechira iga watenga otebenga kura akoreke ni nkoreke bono ngaitenga iko wali kwana timaiti osonde naro bwateringa na bwasi ogwatana noko chira no gotiana Hello omongenaska
Yamono aseli swali liya kwa boli naende ke kusioma itenge bwa tibo kale mono. Otiana nyane chira. Maite kero usoko genda ku chini. Igo otianiwa. Usoko ya na musioke hapa ogiswa tima dusina wangu da kwan. Otiana ni okulie ke hapa ni chira moko na nyasa moko bwa otiana nia. Yokunga una ndio kwenda kutini kwatianwa kwa watangani kwa nekene naende kene yoka ijimi gutiana ni usege engombe karoma agulite ngombe nyarebe kama na kuruka ye mugati kama telinga yakage konyore moli inkoye ibono ikina kio ewutiana bono kina kumwa begete chi ine ira mwa begete mbiya mano mongnasga ntai to ko butora sinini elinde to ya oko amaganio okuno kugotianania amaganio inkyoga na irio kore okuno kugotianani ninchiko koraiga amaganio ekiga na irio kore na kugotianania bono ekero kwa wikiranirie ekuga na irio kore igintu kiri guru engeria ugocha konyore karo gwikiraniria aya nere kuruko bone ira engeria uranyore nere ira bono tutware omwatanere karo yo bono ogotianania ekene ana maganio giti arororo otebanga nugana irio kore gwatiana ng'aye ninkore bona gwatebire amagania ayu narakuru kwanga naki ogotianania bono ekero kwa kiraniria amagania aya egintu ngiro konyora guchumutu gukiro kwengeria chira ekero gotebanga eira yaro kwekinya muri nga promise lakini eira ibono ni inero mwatane kanoma inga yetenga bona abu kero kende tuigwananire Moralia muri mukaya oyo mukaya mbia mono twatemire koira nilibuna liswali abo lakini wana yonte temu kwanile ke usi kabisa kigima kiuma nde naenda kubwatira abu maite ege ntonkere oko tebi umuntu buna amaene muju gukora ndiga kusini gukora ndiga oriuma yagodana gi koikotia ndugata akionkobe ngati akinya saibo aka yani ubutiane ibintu biri yanka nomorojo n'abantu bale butia no kuna kugotiana una no kore gento kariwa kwanete kuri umuntu oguna kwana ko jira no gotiana ni ngori okoimuke no ko wada una tuwa debe ba debe akionkobe mbarule yani uno kuna kugotiana le una goikankore oyo ne bintu bine mbara mwa ite ko shuna bare ga gotiana le magwana egere osira amanyu ukolie ira kwarire ira lakini bono yako tabone kwarire ira bono tigatupe yebango imugyo kabako gwa imugyo kabako gorende ina kuotiana kwa imugyo kabako na simisai lakini ukolie ira ngeliyo da ningo kale ane muotiana ni kumwegena tuliko nyumutiana biya mano no komenta chiguru lakini ende omugaka busire nkoira nanda sore erindo okore enkwana yao aba minto ne inwo nyimota geto mukwane kabe next obate *6 igon tueba karati gomongina ogotianania nensemo ogotebanga ninchi gokora gintu gete ekero rioka gwikiranirie gintu kigwatiana rirorie ng'ana nire guchi eira bona riegucha egintu ngiri kwarire tuiranga kura ikirania amaganio rirorie gintu gitenke bwati gintu iki kiare kubwati ngekoba gose nkego korwa onye tuikiranitie amaganio igo bono ogotianania namagani getobwanete gwikiraniri itang'ani ekero kwayekiraniri eng'eria yamana gucha bono eira na eng'eria mbia mono mugaka busire bono ogendera ona lebateba rende ng'a aiga ase bono okurie ireye ntirona lebateba ng'a bono nyasaye ogoturiera chira gose ntokomuriera chira okay onde nainde toba bangake nyasaye ogoturiera ira Hello.
nje nalenge goteba iga eira no gotiana ninjendo jenga tionsi nabo pirira inie Omong'ina twarwa ikinichi pati ibere kora nkorere iga ningo korere na iche iga no neriende nga kugwatianire kora ikiranie neria nabo erabe na korengana wanchiranite nje ndo jenga etafauti teyo ndo jenga nabo chiweka ya mono omong'ina karati ko mwaka busire taika omong'ina ntagete twigwanane tutantania igabuntu arwo ng'ana ki eira nogotiana ni nebintu ebing'ao igogotiani gwa ng'ana ki wanchire nochi goikerania amagani gete wanche bono eira igekoro kwa maganio yani ogotiana ni gokoro kwa magani arioganiri eine egento egetang'ani beke tofauti ogotianania na maganio ekero goikerania amaganio nonyore eira na eng'eria ekiogosimeka nokogesa togotega ng'a rigesa nerisimeka nerimo ogosimeka nkoro nokogesa nkoro ogosimeka iga igo togokwanera igo yogotianania ayoganeirie okore ekero kwayaikeraniririe kwamana gonyore eng'eria eibono ekoroku ng'ana ki eira yaikeraniwa mwaka busire kora bono yankoro iga watu walende tu Kenya togo cha America twale gusabanya saa one mkonyo ya America yonyo regisa ngo yake America ni saa one mkonyo odega ibengo kuruera iyo ya mwana kumubetira litangani mbiyamano litangani ogati ibono mbone bento ko mwana twe kwebekeraye kiagera kwebekera kwalire mutokoru konyora se ikorwa bone iyo eite ko mune fwe una iyo monno yake abayigo yo kwende ira ne ngao no kwere ne nga ndiri ko machi amoyo ira ne gento otenga akoriyo nya samonto ira nga mocho ko ne kala soke inko ya mori onyuomere ande agasoka ando mai mori anyuomere ire mori ekene mori ne tenere into ko ira oja sinya sai kainya ta ko toriere ira ako ira onde nere angana ukabo ko to tan ya mano seriva una tali monto ya no yene ben ogwate yo monto kwamurire irango gwakanande mwakane no nyo kira bana bana batokora konya gakwe akuri iranga konyo umwana yo semeria mwanto mokonyo uira maisha igoro nya korangerie sinyo tunya ukwana akinya getengo da konya to como konya ineira igo na nyasaye ngo kunwerore na ndokore biribiga ne iria sense mina omong'ina oyo moragwa ya bono tigato mbiyamano bono twachire mogotiana ninga akoye gento kiege edeni ngai wachire ndo omong'ina moragwa muna wana kara omonto ani edeni yayo bono ntagete togende ng'ora nari turaigwanane edeni okomoriere okomoteinga ng'edeni kwariera ng'a ninche gokora gento ki inche kogwakana mbiyamano bono gana onto tagete tuigwanane edeni eyagokwa kariereira nogotiana nimogobeka akoe edeni ekera akoire edeni eye edeni bono nereire mogosaini ng'ana kina saini kwanyeng'eire ibono nogotiana nimwatena ninga kwanyeng'eire bono ekero nakoire ngiogochi gokora orieira bono mana korieira ng'a ninchi gokoiraneria okoirani kori na kweira ekera akoyeire atakoyeti torikoriero joniere ingero tonyebwati iki ginte gitangani no koyetwara goikamotiana ninga nakoyeire mosainira ninse eke gusingere mera akabono gosaini koria na kugokorukwa ng'ana kimoko na gosaini nsa bono nere korukwa ng'ana ki ogotianania gaite ng'abunto ramo edeni yekero wakanire mwakorani eirateyo
aya oyo kwa ngai ni rera rende na goko ande tumbaada eire gegotoka ino ya ase ogotianani iwe ogotianani gokoroko nene kubwira eire igere ino yogotianani naende eira mbo abantu mbose babo Nyasaye gakubeira na intu twariweira twarire ira Nyasaye nero tabangaki kimbura bwaki amakikane nimba sekenyi ine ira Nyasaye nimba sekenyi na intu twatebi na intu ira ngaki intu bwati amakikao igo Nyasaye nkubare ira na intu nkuru ira twese halo tugende ngokonyande Mbia mano tigato twara machoko na itore gwanane na ndonde nchega na korora izana oyo Naomi oyo mitona Naomi garo iga na burukani udeta iyo manyete kwa sisi mwaburukani one gendo naganije nyumwari gwancha mwari gutike montaje racha kerengererie kana ile toko juta konyora na tumanya gukwana buya ose mogor okay twaburukani todo goza konyora ni de ikare gutiga una ne de todo gutigerania kwa montaje korengere sana ikiara mubunga ile kila wanyore kemo mogotaka gukigobana kabiri lakini mwari gutiga yo montaje korengere yo montaje gotaneri kiuri arengereigi ikiara ikike kubwisi sai mbono bosa no ndetayo wono mukuna gochabuka gochiana gochia Mbia mano Naomi twakwegure asante sana Naomi karatiga riruma ndagete togendamo asante sana Naomi ebirenga ibia twabigure mbia mano na ndonde abalende ndagete gotebana ki ntogenda yete kwegera riruma kineto ngana ale gokwa karatiga na muragwa bono nje morari bona ngote abi Naomi ngasa abana bali bayabwate batano ya aba oneseta unjokie umwana taidi alirete iranga nonyena kwa engombe nyabarati nera kurende ira umomina nonyena ngombe nyabarati ni yao nabera age ira lakini bono ncende cengai gomuburuka ine All participants are unmuted. All participants are muted, and they can unmute themselves. Tiga igo na litura tuale control. Ikiagera ndo tegito siria bantu. Kiera na tuale gera rero ngana ki ogotiana ni kwa Nyasaye. Igati ogotiana ni oko ikegusingere meire. Ogotiana ni oko igo gokoro kwange covenant. Ase kinyamuliro. Ikegusingere meire. No ogotiana nia lakini kinyamuliro ne covenant yani magano okoigwanana. Tiga tutebenga ogotiana ni guru ngoma igwana no gete moko bekanse ekegusina boigono ama igwana no okoigwana no kekara mu igwana nire egento gekobwate bono ngati okoigwana na engeri nero rogoteba ngana ki eira ogoteba ngana ki na boto igwana ne teiga ninje nkorense mo yane asu okoigwana no gokero yo mobuna twegira ngate bono nanyo nga bande twategerete asu ogotiana ni oko twateba nga Nyasaye nabwate ensemo yaye agoikirania na mwanya bantu nabwate ensemo ya goikirania nimbaite kankeigo igo nkagerete chingaki chinyinge na beko babuye karo tokuno kwegera twabwati ngona gocho gocha maburi kero kena bokonyoranga ntwegera gocha ntwegera gocha bono oyo minto tufera alo Abana ba minto tuaba bango na ndo kwa nendo twegera koranje mbia mono nitego nalo kwana nganya ito agatoma Musa akagenda kuoya Abaisiraeli kurwari Misiri akamenya kubaleta ase gotunyukeria Sinai agachaka kubegeria amachikaye amachikayo na yare kubaira iguru bono gawa agoteba kumura igwere mobwata amachikane mobaba chemi
yani mwete na moko ba bege nwa Nyasaye kumanya ngokorete Nyasaye tatage di tingo ta kogwenera iguru ngokorete Nyasaye gota engaye ya yete ira ta ko yenga ekyagere gento menyete nigere Nyasaye tatage pya majika ya gukana bono montara sa gotoka Nyasaye gota anyora nga igamenyeta soborogi igara so weibi igara so botomani igo Nyasaye moire ngomoroke Ono mongena nyage changa. Nero bwana Nyasaye na moire oronya omonto yo menyeta se ogo nyako bua ma atariko ataro dinga majika Nyasaye njago teba. Uitalende diera. Bora rende gore ile Nyasaye to diero toro jaise ko nyoro monto gakarao. Ne ile iga no na igura ta ko bwenera ngakende ile inaye nyore. Ta ko enyora. Bueno, mañana van a Nyasaye ga so diete ya aria se kutumia sinai abaise ari ko bare kwege bua. Kita bitiri ba wata misiri. Bare ko sasi makinya sa jidie megwekano. Bueno, igara ba ja bareta sa ari ko bege ya. Eri de kita bitiri ka ba narile ba jitige ba sasi menya sa bwekene. Mbiya mono mongena nyage changa ndo chobona aye ngwacha getamo na into. Asante sana. Mbiya mono. Ono Moraguna bwana. Moragwe taike mono. Mbiya mono moraria. Ese ni gwatu ege mbiya mono. Yo kulero kanene. Mune yo ni yagende neti abana baye eko baturenya. Na Yesu ototureniri otugenda neiri matemwando cyako kibojo monene gawo kaba onyare ko kurushya ko okurushya bakenyo oto goikirika iga ayenga kikwa mwegenda neiri Yesu Kristo me yao ayenga my sister okirete ukuguri yo yeriga oso otegereta sore nga kikwa moitabire Yesu Kristo ko me yao no moitabete ko bomora osore kabire oso konya gokwana kwarama konya kugamba abantu konya gokwana yo mino bobe ko rusanye bigocha nga kikwa mwariganiri Yesu Kristo me yao wa moitabire ngogenda uri sikuga igurandiri abantu okura nubuyo bwa Nyasaye ogoteria abana ba Nyasaye Yesu ngocha andiga tagegetaraika Yesu nkuina nare ngagitora toke tore ndaye bori ngajorete Nyasaye ni gago twegenda niri otorose iri burani nana kitogo chikokoba ninga yomo eri obwense ngai togo chikokolera ndaende nande okatara kono ko mangana na bori wena kindarie asamanyinga yengondi kobori wasamaberaye na beiro mwana yebori kwa beiro mwana yebori usogo kotera minanje minyakotera aga amaele ngotera bosanche gusira ngutigusira abana ba Nyasaye ine kurate nene katubwate ne bakomwa mina mbiya mono asokubwatera na lituko lia lero ndete kururi bagere mulioka chekire na 55 ndete kururi bagere mulioka elinde ndete samali. Hello. Anyigure Into kuigweta gendera. Mbiya mono Mongino oliokuwa Eunice yakwana ochakabuya sana. Nyasaye kera eta abana ba Isiraeli amachikali asige tunu bya Sinai ira batianeti. Ekera batieti abana ba Isiraeli kera musaba tebetia ainyasa motebya machika mweresira una bago cha kumenya. Abana ba Isiraeli bakalikira nga oikatokorebo igonga Nyasaye agatiania abana ba Isiraeli babuatia machikaye kubata abwati akabatebye ikyari gukikubanyora bona abana ba Isiraeli bagatebi Musa twankiranira yamangana yonse na wakorere tuna watotebi bakalikira lakini tibakora tibakikirania tikora igogo tanania ukuri Nyasaye bayade kira mangana ali abasomerete na ba Isiraeli butaro bayitabirante ekina kikira
kina bana rote umurari kwere sina mangana buya sana no kuigwa tutakari kuigwa kunya kubwata kareke ni birengere bikunya gwetaiga tutari kubwata mangana ari kunya gotote gwata chokeire buya mono ono ninganie ndue samari kero monto ninganie mbolinga gakitotegerere. All participants are unmuted. All participants are muted and they can unmute themselves. Ninganie totegerere erinde tuigwanane ebintu mbire tugereri itukoria rero eke gusike ituna nacha kankere meire kero tugotebe covenant abange go bakwira ngane ira yegotanga adi ekitari gintu wakorire kigima ira negintu okotebanga ninchenkore egente kiucha gukora nkira babono ikukira maduka mutwe igekera ukurie ira no gotebanga naki ninchenkore ono gutianania no kuigwana na mukubeka ngana ki na bekire aye ochokore na teringa oigwera machikana inkyo kwene tokora neke bono ogotianania na maigwana no akubikwa insi arikwa erinde watayunga amaigwana no twabekire gose na machiko aya aikire 10 okubona no okoigwana na kwamana gotebanga na ki na tianire bono gwatianiwa erinde karo waruru gotiani oku mana gotenga na ki korengana ninjira tuigwana na inche ninche nkore gintu gite ekiugo chagokora bone asinginjo gitaraba ira ukuri buno ratenga na ki ninche ndu shiringi ya musini igotora hachirwa igokwaria iranga no chochirwe lakini ngwakora igogwatiana nga no chorwe amsini igobono goikerania ira yawo no gochakoreta amsini jiri kwaria iranga no chorete totuara omwatanene kano nyasaye igakorete gintu ikurugwe covenant nukubwatana akorosia na mwanya bantu oroso kubwatana okorindo chogutiani mwanya bantu ngana ki wancheranire unakorengana amaigwana na atwaya bekirense no yakore bono riro likura yakore enero twaruko kuigwera okoyakora no kuigwera gwikerania amaganio ariaroro raso kuigwenana kura yakiranie riro libono ebintu mbire ndagokorere ebintu ebibigo chagokora jinga kichya mutwe ekero kwa ikiraniria amaganio ogotiana ni kwino omaigwana naino ekina chichira nyasao tulirere chira butambe ngana ki korengana no gotianania twaroseti amonere nyasaro seti na mwanya bantu ngakimura igwere muria matunda yomochuria kimura igwere ensemo yaitu no kuigwera ensemo ya nyasaye no goikirania buna korengana tuigwerire mutaigwereti mokonyora amatunda aria igabanchani enganene twale kwegera rero ne ringana ki nyasaye naro setie ogotianani omaete ni maete no mugusinde na ni maete nga seto baugire ayeke gusieye asige to chande tene gendira buno gotenga twende kolichira bono okoria mwanya bantu wendo gotenga tuchigukora koria chira koria eira ora kwaneira okoria lingani eri tobeke nsemo oyo gotebanga okubono nere covenant munsweri agotenga kula kiapo okogenda abande bayimukie bukuguru abande onyegari ngoti barikerana okorikerana koria bono koria na kugotianania okorosia ngana atianirigu kabisa ngabuna nyasare moyo amangana aninya ikirani kerona nya ikirani rori gento gerege kombera ekeke guchiko kobera na kio gikurukwanga eira egocha gwikirana matuka mutu nyasaye oroisirie ogotiana no muisraeli asegetunu gya Sinai no gotiana nioko igatiana ni no muntu kiagero muntu tamaedinge kena na acha ikirani ensemo yaye igandogete buna mwanya bantagwite igohero ogotianania kuobuya obuya aseke nyamuri ugurunga grace egesweri ugunga neema aseke njeke ushigito balimo gotenga to kuburugani mono aseke njokire meire na kitoko bekerege rinde tuigwa mangana ya buya obuya ogotiana ni kubuya yani eche ndakoranga nonye mwanya aseke nju mwanya bantu tuli meire otebanga nonye mware meire bono aseke nju mutanyare tiganto mu mwana ona bona ache ko babori kira mwasinyitwe elinde tujikonyora chira chiria amaganio abwene tugikirani wantu yekiraniti
na haba bono gutugukiranirie bagali itu erinde anya tunyana ko batokonyoro gutulika ensemo ya itu ne roro tokora niri ngana lyo mweli ase eleso ni ego kogenda ko yesoma nganjere nsome gitabu gya gekoro kunjia salama ki bitambo kiro kuchia se Kristo kinyamolere go teba chapter 7 chipeji 16 na mbili go teba nga asenge njotole abanyabibe batachenegeti ntoko nyara boikenu koigwera chikoria cha sagarichen abayate bire kunga since we are sinful and holy we cannot perfectly obey the holy law. We have no righteousness of our own with which we meet the claims of the law of God, but Christ has made a way of escape for us. Iniringa nataka ukorera ngana ki asenge njotota bwati oburonge bwito intwa abanyene ntukunyara gwikirania amaganio iri chiko irigane dinga tokore gintu gete na gintu gete asenge njo tota ikiranie amaganiaria gochi komisi twarenge engelieri gochi komisi twarenge iri twariere tunga togo ikirania amaganio ntunyara ko toko egwira toko egwengeria kolende Kristo orosirie njira yogo toboria yogo totaburia kurwa soko guoko nkiakorire akamenye nseye kati yemechando kati ya matemwa alitukumira kera lituku kurinda akamenya obogima botabwatike mwa botabwati bibe agakwa asengenje yeito na bono urure bibe byeito intinin yani ndatabenga yovas to take our sins urure ko ire bibe byeito erinda rato oburunge bwaye okuna ko ogonjore lyokone aire bibe byeito lakini rato oburunge bwaye ekiagero iso kwerwaya bweka gochia sare era ni gako goitabirana uno maborio elio obogima bwao bwebibe oboira erinde kwanyara kobarwanga bona hetora kora ibe nainde embu ya Kristo yaba libagari yeito bono yaba libagari embu yeito ili wanjira nwa asobozi bwanya sae una kolengana yani kwa barunga ngwa korete ibe nainde enere nchiri enene na nabanya saga netinga tonyare ko batoko menye njira buneyo tomanyete ngotoboririe amaganiaria tuatiane tinga ntokore ntoikiraniti twabunire tumevunja agano tuakire guikirania bono chira twariete nganto ntokore chira cha Nyasaye njira ikirana ase turi njiri guchigikirana ekiagera nturakora buna twanyarete koba tukuigwanana na kiale ko bwekero yo makore ensemo yae ensemo kyobwate ensemo yao no kuigwera ensemo yao no kuigwera okuigwera na Nyasaye otebirenga chira asugutiana nikori na nyale ko bakago jigochikire igo Nyasaye tigatolinde ni manyetenga garo kinde amangana ya nabara amakongwa simwanya bantu lakini rende ikongona kuburingana ki umuiko Nyasaye agende gotamanurira ritu kasirinde tunyare ko batokworora bichinkoro chito erinda twegerie abune bimwere buna togosoma eri tunyare ko batokojamanya ritu kulyankyo tomocha ko bana inda se chinga ki chiamambia chinsa isato chiamambia ekero togendete nande kuligiriri mono igoro yenganiye the covenant of God ogotiana ni kwa Nyasaye na mwanya batasi gitunu ya Sinai igo nago chikire nainde ogendere ko bamona itwase nambe ye conference elindiri tukolyankyo tonyare ko batukumera na bali mwalikire online nindo chechi message chinyinge kurukatari kuruchinsa mochia Valley Arcade Nairobi bali muligirete mwezi mwalikire mbuya mono tingunyara gusoma chonsi asingincho ichingaki nganchire ndugo saba Nyasaye itu na tatu itu tuwakubaki mbuya mono asingincho wato ene keiringa abukare nigo kwariete wakore togotiana na mwanya bantu twikirania magani ugete ntwaya ikirania nande boy gukari chiranga gitora ikiranie no ikirani chira chiago ekene una mwanya bantu turabanya ibintu ikirania ensemo yitu tuabere ibekiara tuabeire tukomocha ntorigo ikirania ensemo yitu tokonye tobaba igweri na tochake wikirania ensemo yitu ikiara watebire gitora abwe no toe obugimo gwa kare na kare no toe elieta tomanyete ntwabanyene no toe enseria kwagirete Ibrahimu omwana enseri twabere tukugania na kubwa mono ase turamenye gwika kare na kare twasabiro twabere ibieto tochene
erinde tunyare koba tukwirana tuchake kubwatia ensemo yogutianania gwakorete na mwenya bantu erinde tuchikonyora eng'eria y'obogima bwa kare na kare bono rigereria gati yaito mbaro barwarete gati yaito mbaro babwata amaganio ao ntomanyete ng'ana ase eng'encho kero kinde yokobuna eira yokobuna ogotianani twakorete amanaye twaberi erinde otochene otukune na okoboko kwao erinde emibere yaito naende ebe emegima erinde tutwara afya tuchake gokora ensemo yaito ekero gotwarigania ase oborwati bwao bono bare bachakire esabato naende bare tokoyechaka bono twakoboririe ng'a ogende gotora na kobua mono twarigania ase esabato torache gotimoka na gochenga naye kare na kararia igoro ekero toraba ababui kaba mono inte bono goika kare na kare otobwera onsi aserete ase omotoria amen mbuya mono mbuya mono ase okoba amona intwe omorandi narenge gati yaito timaite gose omorandi narenga amona intwe coordinator orero twabwate coordinator okay ndoche chiatigeire twaitani giteka nkeigo igo motabeti abanko igo tugukorera erinde tuyarigania sanke omorisi obaigwa noro Nondo morari. Oigo korora ng'a egiteke giakwiraneire erinde otwarigania ase esabato ribaganeri ao Mbia mono morari ase lesson. Kianyire ribageriga ko arigania mukwania bamwara basomi keregese arabu tokora kore lesson ya lero karibu morari na bali mwakonya na basomi karibu mwenzi tokwani abana bamanene tiganchaka kurwana bakwaniri bwairire buya mbia mono sabatengia nae boigo onde nande bali batusomie karibu kero kenda bamenta kana mbakali ange iga tiga nduli bageli ga bantu bakelo batangi karibu monge na hiyo kwa kona jikie kirende karibu mbia mano morisha mbia mano na kalonta amanya sikuare nge bunere ni yato gigia ni ga tukwa chino komentia ono mbia mano abadua ya ni ani na badua ni ri situa ni na twadigera anchera yana ha tato mano re kalto kuna puega ko tumanya ngachira chanya ha nji chetiga tola mna abra mwakarie gweira akaigwera agakora nera mwanya bantorengi nu akarie ira agataigwa agacho gwato akaigwera akagata kaba gwa zikoto arie tuitira jinya sa to yere ile kotora igwere na to ikenga to jikoja enga matunda ario bogimo gwa kana kara wala wanya ha mwanzi tuatagala na kwa ni mbia mora no garolengia mbia mono happy Sabbath happy day amen mbia mono mongina yenes anda bantu baberu bato kwani ainje na kwani rio minto ntiri atoyele kinwa magoroba omongno yo minto koli aboto takandire ni yeso kwanza kweskeni nayo morisha aba minto banso tuwasanga mbia more mbia mono esa batengia amen hello onde nande tingo siekera siko ngosie katole mbia mona seri baro morisha mbia mono yo morari ontiri morisha sere tenyengia kwaretre yo kwera mono ya nyare ko bari gotokuna ondoro rile sau erete rinda gororoke maba kwani mbia mole mwes mbia mono
Yamona Moses ni. Mbia mono mong Agnes. Nandonde. Ewo mwalio. Haya. Abantu bambare ngabo. Abantu mbaroro. Abantu mbaroro na wakundi murali ontiri na wonse mutwaterera nyamwe mwezi. Mbia mono. Oire amavera. Mbia mono lea. Bas bono tuas. Tokaribo siye kagama kwani ndoche aile. Abanjo bo manene mbia mona sowocha na nje na bwatereira keya. Na ile libageli ko bakwane mwenzi abanjo bo manene mbia mole. Mwalimu mbia mono nyasaba lende na ande tonyorane. Muraja mbia mono nyasaba diga kolenge na ndago seseniyo yoli na tukuwalisona. Mbia mono seseni wa. Mbia mono lende. Mo nena basenia na antonyorane ichuma kizamune chitwa chaka. Ichume go chanando tororele seniende ngakieko gendra maambie sabato tonyorane lesenie yarero mambi na toje kwenye somo moelio tonye kora rafu mayo jake ye wiki gocha igo nchuma pema ekanisa yego jaka jinsa isato ya Central Time Minnesota na Texas walimo karego chi Eastern jinsa inye walimolo chi Arizona jinsa ibere sole walimolo chi Arizona ensayemo na Central Time jinsa isatu na Eastern jinsa inye mwesi mwa karibishwe inchwe ntabageni kawe amuli tukoli amambi omonena abenainu abalenda sobotko boiga boika mambi na andu tanyorane mbia mono mwesi nyasabe amonaimwe olio gotosiekero bono. Goodbye.